Witōm was piyknie. Dzisiej wōm wyrządzę coś ô jarych godach, ô Marzannie, a ô Jaryle. Dycki je tak roz w roku, że mōmy piyrszy dziyń jora, ale jak sie czowiek wiela razy podziwo do ôkna, to sie czowiekowi zdo, że barżyj sie zima wraco, a niy chce ôdyńść. Uż se czowiek myśloł, że bydzie ciepło, że sie prziroda a ziymia bydzie budzić, a tu zaczōn padać śniyg, a fuko zimny wiater. Kiejsi hańdowni ludzie wierzyli, że zima je jako śmierć, bo jak ôna je na świecie, to wszystko spi. Nic sie niy zielyni, a nic sie na grōncie niy rodzi. Boginiōm zimy u Słowian była Morzanna, na kierōm sie prawiło aj Morana. W piyrszy dziyń jora, na kiery sie prawiło Jare Gody, Morana, zima, uwidziała Jaryłę, boga, kiery niōs jor, słōnko, żywot a ciepło. Morana z Jaryłōm sie niy miały rady, a pospołu sie zaczły bić. Dzisiej wiela razy, jak je piyrszy dziyń jora, to za ôknym widzymy, że Morana sie jeszcze furt dzierży. Mocno, fest. Ludzie to tyż czasym hańdowni widzieli, tuż mieli uż zimy dość. Bo przeca lepszy sie grzoć na słōnku, a iś coś robić do pola, jako furt siedzieć w chałpie, a iny pod blachōm hajcować. Skyrz tego gdosik kiejsi wyszpekulyrowoł, że trzeba spolić Moranę. To w tyn czas rychli ôdyńdzie. Wziyni kapkã słōmy, stare ôblyczki, szatkã, a zrobili se takōm babę, co jōm polili. Prawili na niōm Marzannã. Kiej sie jōm spoliło, to wiela razy było tak, że zima sie poboła, a pomału szła precz. Ale było aj tak, że Morena sie fest nasrała na ludzi, a zaczła jeszcze barżyj suć śniegiem, a ich ziōmbić. Jak sie Marzannę poliło, a wszyscy wziyni jakisi szczyrkowki, huśle, trōmpety, a co mieli w chałpie, i robili przeôgrōmny krawal. Ale spolić abo potopić Marzannę to była jedna wiec. Trzeba było jeszcze pōmōc Jorowi a Jaryle, coby Moranę przegōniły. Skyrz tego ludzie świyntowali Jore Gody. W tyn dziyń sie poliło fajery, wszyndy, kaj sie iny dało, coby ôgrzoć ziymeczkã, coby jij było cieplejszy, a coby zaczła pomału budzić wszystko do żywota, coby ôna tyż sie zaczła budzić z tego spaniŏ zimowego. Słowianie wierzyli, że Jare Gody to bōł piyrszy dziyń nowego roku, w kierym sie sieje, sadzi, a robi wszystko na polu, na grōncie, a kole chałpy. W tyn dziyń ludzie polili roztōmajte zieliny, kiere sie smyndziły w chałpie, a kole chałpy. Było dobre aj poukludzać we stodole, w masztali, a we chlywie, bo jak przidzie robota na polu, to już na insze wieca niy bydzie bardzo czasu. Ludzie wierzyli, że śmierć sie kōńczy, a idzie żywot. Dyć przeca już trowka sie ledzykany zaczyno lachko zielynić, kocianki wylazujōm, a ponikiere strōmy już zaczynajōm puszczać malućki pōnczki. Ptoki tyż czujōm jor, a swojim śpiywanim przeganiajōm Moranę, kiero choć jeszcze suje śniegiem, to wiy, że Jaryło coroz barżyj słōnkiym grzeje, a że z nim na isto niy wygro. Spolōno Morzanna płynie rzykōm, dziecka wiesioło sie z niōm łōnczōm, a śpiywajōm pieśniczki. Już czuć jor, bo przeca stary gazda tyż wyloz sie podziwać na miedze, a na grōnt, eśli już kaj niy uwidzi zielōnyj trowki. Tego niy uwidzioł, ale pōmiyndzy strōmami mu migła Morana, zima. Szpatnie sie na niego podziwała, a pogroziła mu palcym, bo wiedziała, jak latoś, że to ôn latoś robiōł Marzannę. Ale chłop sie iny uśmiechnōł, a poszoł dociepać drzewa pod blachę, coby mu baba niy zmarzła. Bo przeca jor dziepro pomału na świat zaglōndo, ale w lufcie już czuć żywot. Świat sie rodzi zaś na nowo, jako kożdy rok.